showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiriche spray paints no chire mbabwete chipboard buna gypsum boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers. Banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi ase number enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV obwansu bwomugusi omurobiri okubwatia nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero y'abaibuli. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Nimeshika sana. Lazima nitese. Ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante. Walai, nani kama msukule niezezeta. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Bienvenido kigima tuachaka twataka kora erigani kigima nande twakora mic testing torasi bwene takwa gusirwa senchire wikirano tunyara kwa twakora amara kebisho tuberudi ewani memoro buri bosera bwenga abageni bane bunere botambe banyara kwa wikirano me studio ikirenga ekerene kyo bosera bwengo mwanchu murire na kwanika tunyara kwa gusanga maraye tunyara kwa tokogora chinga chitwa sichiatereririe tunyara kwa chigotwara oboroso no bosera boiseine echinga kibono togera takwa tokomenya se oboiko bwense. Karibu sana Pastor Gideon in the studio botko kira lero asomo chubuso mu baskanoro nyara kwa kwanika wali anabo oirera bantu bataiba ke usiro mabwa. I think it was a very unfortunate to call anasoro ngora usi Tinda amanya oralia. Imaite kware nyari bari maite masaba Pastor Jojo igere rogoro era mani rogoro ani maite wasoboka liwa Pastor kera lituko ananiga kubuka mapema ngo bagasoboka kya sensemere. Pastor ngo igoro yo mu baskaro nayo igwa. Yes nayo rora citizen. All right Rora ngo berori Pastor Melody tuye mugetie amatunda Rochinse mcheko kamba ikabo songo kwa katika tiga. Ande bade bayali ko minyokigwa. Ange tumaini sako aga choma nzari anokora yasiria oboroso na babantu boetani bebe batatu iganyara ko bagusiro kuma ubugima bwabo. Pole. Ari tukoria rero so tumirera mbirambi yituma ito musukora buno inando komera abantu kero kende bagenda takoba bako erigeria boya kirari tuko. Karibu sana imemoroverio obosera bwenga Pastor Gideon irigeria mwanchu murigeria mukwana ndo mwarigana sigiro bikira biamono mwanchu omurigeria no motegererie biamona asinge njorande kwanyo libaga liogo igiunga na sisi ekero tokoena nande gukwana mangana ausikanete nechinka cheito na ndina kinyasae akanete tomenye Kwenye mwalimu wa monte betinga uikari unga tolo korunga Thomas Orina. I know he's watching Biamano. Biamano sana Pastor Joshua na wiki yao yalengi. Ayalenge buya. All right. Sawa tokonyire. Enda aliganyo morigereria nga karibu. Asege pindi yake. Yes. No nyekere kong enkane kong.
nenka nero egesaku Alright. enka negesaku ekiya twate egesaku ekiya negesaku ekebe bono twachira agotebera nitorosie egesaku ekiya Tasigesaku kere bono uya kigima se wiki ya tuko gota pasa na mangu to ndelko to kwanera Yes. upakata tibwe wiki omwanchu murigeria na tulikete message yemo agatabaga kyabagani kibago cha aba pastors studio umuranche Timothy guys ko kwanera engana yobwanchani kurwa saba ibulu kucha sabana babo yani gagoteba niganya ko baga kunyumwa akaigwa eira amuno mosacho enga yaya na gwanchira muno mwana emitega nyaroka yarenge sobo kurinde ubwato mwana kamutenga yaya umwana wina mwanchire nayo manya na gwanchire igobono kanya na gwanchire nanchire no mwana igo nanchire kubaira mwese ikire bona ngabanga ndiko bakomenya subugi mabwabo ekanyalekana nga yikirenga kibono musacho uyo onyorira abana barabaye batatu ubwatakana na omosibati uyo nigagotabanga igarorire ugwatanekana kwarokanira gutindi asensemo yobwanchani kurwa somo sacho yo uja somwana yo poni gakoro kuyekerentane turione tingo manyeti ainigo wachete amona nyoko abana bunanyorere gaiga ni manyete no itabichiabo abakora chiri chiasi to gaiga lakini tabiye okoranga teria kawaida gaiga bona sogamo aba pasta bane akali turibeke aseri boilimo igoronga ningi ibori nene emorako ya bono ningi gekoirera ogwatanekana twabeke kerengo kyobwantane buna bayiboli ochia ase abana baitu erengana endito kegima togosanga amona yo mwancho muri rego tukobwa bono yoranga nore no bosi bole kutubate gutera senchira ye mitandao ya Facebook ndizi TV News digital gutera YouTube ndizi TV News abo gutera se website www.diztv.net namba ya SMS nogenda tukobagi gweta ACTV ya gogago nchakere Pastor Gideon karibu sana. Asante. Moralia ni mbwataga kubagake igona bo It's okay. Makubanare ubona guchakira litanga ni gotebanga oyo olika amanganaye tiga twaro gosemeringa nyasaye no wale nande nero muchaki enyuomo nande nero kurwa abana igo mwana tali ukurwa ase muntu ndumu ngao mwana tali kurwande abana bonsi bakurwa ase nyasaye ntaragenda imemono nari guchakire kibungo gekorokwo nga omuchaka ne 25 ogosome 25 aiga nkonyora tole omusacho oyomo n'umukungu oyomo okurukwa Isaka egeru mura omotegereri no murigererie bwe TV andizi amanyenga amangana ya tali kochia kobasa abana barentanire usabana omungina jete nawo ebukwe batayenga and Isaac loved Esau nga Isaac akamwanjangu Esau esengencho ali kuri ndagera ekorwa segendo kiek ase okoboko kwae lakini Rebeka nera akamwanja Yakobo bana babonsi undete yokorete orentanire undete yonginaga ajete nere lakini umusingi ochakire kororokana ngani neba na abantu iborete abiko nyarekana nginancho na isancho igobono mundu te chanda ke birengererio nande kero kogendera kitabu ekyo muchakano kwenda 37 oligerere ke mugogia gatatu ngonyoro uri ise Joseph ugwanja Joseph goteba eke mugogia gatatu nga Joseph ugona mwanjire asengenjo no mwana gwobo gotubuane Alright. lakini kero kurigererie buku gochime buya omumura naro koru Joseph maego koru Benjamin ubona takoba mokogote usoro mokogote isetara mwanja igona atakagoteba nga ogwanchereria tikoli mundara achatebe nga nabe yaranyarekane mundu nabwa tubwanjerere lakini manyango musingi nokorete nororo Bona sa paso ige kiren kwane ye wedera se ke fungo kumbe amangana dachage tigoro na igorende iga pasta na kumiri sana na na ige fungo kwane akere igoro yenchire okay njena rego teba iga litanga ni egende ke kiarenge open kero muiseko yo banchane tuno mumura baigwananire bono tutiga magana rio busana bono babiro mukungu banchanire namotebetie nyekwanyanjire nimbwato omwana abange bahonya batebanga kuna gwanjire mwana takoba mechando
aya tokore gento togende njira ale gote yo motegereriga lingane lilitagete gocha gati yo mwana gocha korokane kerentane ingane lindi lya mamocha atari ya mwana ama mamocha ya ni vitamiro bikorwa ase omukungu yo no musacha kiagera abantu nkomochana bare amamocha nko bare naende banchana gutumana nko bakora nde banchana abantu akara bakonya gutumana bagwanja bana kora bana na komanyana lakini bona mamoja akoba ekero korete vitamira so mwana muakura nete kale kwa manyitiriria sajinda ale morito sajinda abogoreti sajinda gutara gocha lakini ukamwanja aya gaerete bona vitamira bibinde ibine bya mangana ona mukao ubende gote mukao muigwane mabebiya mamoja sare mureke bishe moruane na ne mwanjane ikigera ine kawaida lakini vitamire bingo ne kerentane ikiagera nonye Yusufu akonda kumuleta kumunyoma Mariam Yusufu nero iguritu amaiso akarabuna Mariam ari murito aba bachiete nere mbaruche burito bwa Mariam anga akwa magena akwe bayibuli baye mbaruche magena burito bwa Mariam umuntu iguritu ibirengeria amaisa imakarora Yusufu akamanya kore nere tate imuntu ngana amororire muritari akagenda korenge ari komutiga bubisi bono naye kwarojo mukungu oyo okarana umwana oye ukamwancha ondete yogorojerete ukamorenta amangana yo gocha gwatora ngane kerentane okuno ena vitamiro bitagwenereti ndiyo yamana sana mera go bana pasta antararwa sole pasta Josh ninyarekane nonye baria bagwiburete ayino mugaka agekwera toko yani bigetambore kero buri ge studio nabore korera nande nabore gogo semyo bari nasana sumuru biri bunoyo aya sabana bago bonse no banje tase kiranga kemo nakori ribori obwanjani bwa bana bora budingo kwatinga ne kiranga kemo yaya ikiagera koba abana baho ni kawaida ni kawaida pi lakini ulina gwata begoro ya Yakobo ni sawa igoro bono obo mwana kawaida lakini inde gati atia obosani nkorosi kubore nabo mwana korosi obosani na ise ondaro sinangina wono wono obosani bora bumboro lakini okobo abana baho na baba 10 bonse na abana baho lengote beria bantu diga nyasaye tigato konye abana bo bwate 10 bage obakuri bonse bagende barikwe isibako bagende betenenere bona yumanya guikaransa ikiagere ibi nebisaku 10 wasokiri umanya guikaransa orenge saku kige kuri iri magega kego kuinyura kego kuburi kwarageire nyomba eringo ngakinte kwagachire ngakigekere mbokonki obwate ata mama mbokonki obwate ngisaku kige kuirana kira mba gukwana mangana ibonse naro kireti lakini naro kuinyura pasta gido tegetegira na sole kigima aseke golikia pasta abana no baramonai abroje njero ko bagechi narole close nangina sana narole close na sole una abana bago kinenge bono karo chenga oyosukire gochigata nga oyiganchire na mami no yiganchire na dadi ndio egente kana gego chikiamera ikira ya bero monta bero ndo monto mona bagata ya ngana kinirega jendo cheta iganchete nyarebe mono kombua embwe ige gochakero obo kego se igaiga embu yo mwana muna litwa tebete twatikire gukwane wiki nere twakwane teigoronga ekero muiburi okorera abana igonka bune nyoni ebwategesera ikona korageria magahe andan anenende totali ko concentrate koligereri na ki amagaya ngakia komera ngakia gukini chimbaba lakini ndete gotebanga umuchakano bugwatananeka buna pasta tebira you see otebire nga omwana nabategete ko bomwana lakini aba omwana nale okoligereri mahega ekerari gereri maega for example muinyora temine tigaro mubeko boyo tarakora gendo oyo taramuinyora maybe people have got different timings abana babwato gukina nimbwata abana batatu oyo muna bakonyoranga oyo mbwangari oyo mbwangorari gukwana noyo nabakora gendo kegwete ensoge chora naboko mwancha gwetera se bintu
buna omwana go akweyoroki lakini ekerenga nkelinga amaene Romans 3:26 yagotebanga twensi twaremeirwe indiko toraba mogira twaremeirwe no buye bwangu the sin propensity obo nyabibe buri buri imeyaito na bwokogera gwataraneka gwachicha okugotari kore maski family abantu bange anje to munda yani muna morora na bakotebanga umungu oyoro no yogidioni one to yokuna ono yorendo koroko Zakaria karo yogo na kikwa mukania epaso kwa matenga yaya oyo nyotigere Gideon one ono torochire abana aba liboli lya kubona ki yakora na Bible we are taking the greater part yokwenekenga ogosaberekana okwanyara kwa kwenekigo ogoserebekana kwa abai umuibori na abana nekero digosoma abana bao biya umaite na bomanye tembu ya kiromwa egento nge utagete gokora kwamanya eke no yonkorangeri yo nage kore biya neke no yonkorangeri nage kore bu biya ngisa gwake simio bakongo bubwane uri nankonye bwango oyo nairegeka tali ngambari gokoa oyo nairegeka oyo no mwango bono rende goikoba some na inda abana barabwo igoko bamanya ko bacyakire gutara iri barabake okuba test okobekero umwana kingeni umekobori iri komeka kinsinini tiriko rikinsin oitera dibaga gutigoma menterani oitera nare okobekera umenya gote mama okwabekero yo kinke kwambekera kinyinge tigamwatanire kwarango yo narageria abantu bono ano okumanya kitabi kyonsi bono gwanza gukina na abana obwate ekitabi kyonsi na ndi kitabi kitatogeti bana mbako batabiemo una nayo tawe kana ngarebe kero munda batabiya ikiri kingi ya gatu kianchebo ngebono no abana bwate bonsi mbagendo bunyagitari bonsi mbagendo bwari mu bonsi kero munda bwate biremo ya etabiya ye tubanche ne gitabia tutige bitamiro. Pastor Gideon, yes. Do we make abana understand ero koma tenga aya misi na gutumire rero eduka na gutumire mambe na mambiende asenge nchoro omwango kekogera ontume ikitogoso ligali siko kwa nagalenga misi chungo tume na otore na Joshua gaiga mambiorora nero tumwana miso mambi bor imeyata kunya kwera nanga ya koranga neli yata bugati obwege no gocha sende nganigira ni change do we make abana understand kekogera nga no libagali neli gochira tokira gai nkageta that is where the link is missing abuno to komis muna pastor tie kagoteba onye gwanyoliro mwana getenga erenko tumikaro genda nibwenrete bono uratwara none committee na abana abandu bateinga mumanyete gento gekogera kuna gwakira Gideon. That is the area where parents mbali koba clear gekogera maybe turochibono muno omu pastor abana bae basokire bachire bake nabo konyoranga gwabaganitie lakini oya manyete uraira niriri chibu bwango noyo bono tadanyora libagali uko batebe no ninje tindanyora libagali uko badenga ki no nyamuruchi ngo nakurangeri Maria bose Gloria na sengencha lakini no baeresa na beko nyarekana babwate the background nga dadia ya kuruma pema na akayirire Gloria supermarket yo mukora shopping inchitanya kongira abantu buna abayishuma etendiro ko baligereriga uko abatenga ya temba kobe go chiskuru abayiboli mbali muna wana ali skuru asende bakorenta kinyaruka cyabo babayike skuru abayisi barabukwanya ore ba gaote ngangebesa bono munuko na kukobo munyaruko barabwe baroche obumwanjete lakini na be osoire kegusi eba sana marago ya uno chumo ligereria asto kwanira igoryo bwanjene bitobuna abayiboli go cha sabana baita bana mbaro be murunganire pastor Joshua pange mpanya gocha no nyenga batanga yaya ni nchanga au ni ntacha uchigo nange tukare weongo iri kurwara tanga bono ningirende takero no esim abana bunaba yani bayetero koreke bisho kuri to balete ange to barukanga abana baito pastor Joshua mbara etera naende ebiro byoko banyoro batebi na biro bine mbiri gotoka naende ekero ko manyoro motebi nabu atamanga naya kwa motebi nganekene nena kuburia maburi bona nakina goteba iga ni ntutu bwente gutwara ubongaini bwo komenya na abana aba ekiagera
obotongi bwa Nyasaye bantu tababwekaneti ya ukagutira gukia oyongokia na ya banda buno nyokwanyora abana bange bono bwatebisa kwebingi bona yo kumanyanga kyo kwandura abanda batumani babeyamo kiaragatia kurunse nagotebi bakumanya ngoyere no moibi nayo magwa kurusi mingaki omongi mai kwagenda na ikiri mwaoga ngaki edeni ria unakorentera umenya gukuburi omwana narurabo komate kirubonari kirubotomwa ngongo nyanja amana ere moe bono kwanyoranga bono numenyeta abana ba ike uri kwa guthigo nyoro bona abana aba ebisa kwibirere no bongaini kiaro byonse ne byao bora sana tubalera muno bongaini bo spina baito abange bono pastor tebere nga tubalere no bongaini bo spina baito why ingiga kwa renda Bible to we distance na babaraba beba wata chimbo gete chi ngorekano watanga yaya mata pastor na boto koteba paka kano ya watanga yaya embweye amana piteria bona osteli igana chire kuri no muchito igana twakirire igana nakoramba embwe nando mwana no aragukwa na nyina neri swali liko gekora Bible akene mbali they have given up on their children na ringi numwalimu oyomo aurego nsomia agatwegeria agateba barabuki baringi gukina no mwanchi oye igo bakorete gintu gikurukunga babwate 7 principles babangete bakonyora abana barenga batana na babiri igo nande abantu barabwaba bagateba nga ntubuna tokonyora abana umwana umutangani tokomorana ni principle eyeiga principle aga testify nga ekero bayiboira abana batana na babiri bakolire mwana tayo nonya noyomo principle ya applied to kero mwana abantu bale batenga kila mtoto akija anazaliwa na sahani yake bono anazaliwa na embwa yaye na bukubanga abayiboli abange mono abagaka they have given up on their children nani bako give up asengenjo gwaroche mtwale ochichi news ya musubati na ro siroyo isaga confess mambia enka yungaje takebeke ngoli agekora inkigekogera igachite kuri great maeganga na bwenerete guturiti nyaruke yani njira na korete kintu na muirete igaba iburi mbale abagaka mono na ubo bwato muchano bagutiganga gukina gutigere nyoko ogotigera nyoko bonekero emechando yakire emechana ndi gocha gutura mwangu mwaya igaba iburi na barabu abagaka ntugane iri na into tocha sebu kutumanye nga buna natie kagosoma Romans 2:23 26 twensi twaremeirwe omwana ona boko muibora lakini no ebibe ekwa muibora ima yagendo ki yebibe never should we give up on our children. All right. Na eganga ere no manchu murire maroba ya bono to kwene kenga ayega ya somenyete noro chenga nchira nero ro maiso marore kwa no muibora ya gwesokyo tanganya ya ayebono turi mwana one kubatakana ne chimbwa echi obwa twara weakness Pastor Joshua Sabana baito. How do you approach them? No matter ngoyo kina bata ko boko gotambe. Instead yo konyo mwana buno uyo kwa mate oyo ko boko gotambe ayebono sukagucha. Ayendo china bole gai nonya se chisemi Pastor. Naboko tangoye jerare umuga se kelasi. Tigamuche jino yo kuru school we gai erigesona muire school ere gai. Do we manage these situations? Because abangendo chika batanga umuchando na Bible chinga kibakogechi abana babona kubabeka chisemo chiri babwene Pastor Joshua. Yerega. Yes. Omwana kabiro monto manene. No mo mangete kurunse. Oikira abona ebintu ebikware korora tagiteko akokora kurunse. Oikira bona esako bikora. Yes. Maiso marabono biro monto mana okore ebintu. Bono kako kore ebintu. Omwana obwene to morente. Puna no omwana omoibi. Morente rumu karansa nere karomoke motebi oboibi. Yes. Igo gukura gukia muntu muibi ga gukura iga aya komonyora naya na indi ngwa nchete gondo chinga iginte ko gende mbwangura kwenkomisi muire ngora ko mwanchete okomwebere ko mwanchete ogochaka no bwanjani ngonya no omwana unarite kurama abantu akomuntu manaje kumurangiria murama murangirie motebi abagokora iga naba injetinta getiga
ayantagete naya ayara konyore naya umweresa somo muikabu gwanja uyu uri umubi narucho yomo umwana oyo arenga umubi ari kunywa omoke agathi gutaka kumuita akagenda kunyara ari gutaka kumukani tari kunyara limo akagenda akagura bikuruto kurupata bia 2000 akaja akamwangiri guchirumu akamote bikote bierengi akarerengia akarua akamote bitote bimwanonde kwagorra bande yaya engwa nchete kubwa bonse lakini bono binonye ngwa nchete ngujure gukubwango ontige ikiagere ngende kokora okonyorwa kure na atigaire na nje wende ite ikiagera bono ngwa nchete mono bikurote bibekaye ote binyana ko basnya parete bitina nganga kindaba gorira bono omwana uri agachikorengereria itukeri himana ria kabere igare ndagite kunywa agata kote mama asenge nchuta tagetiyokwe na atigira maru mono yagatiga gacha inchira yo korera ni nyinge ekerugo take time gusabira abana bao na kubariye inchira yo kubarera tari biboko byoka ubwanchani oyomo igare kunyucha onyo akanyora ngina anyora ngina agakaranse tamo gangite paka saa 6 mama turari mitaya ngurukana mwanone utaracha tinkurara nchina bonko ngwanjite goso umuntu abaso goitangira utaracha tinkurara ikigana gwikambwate nyanjite kubwa bandi umwana yeje kurigire ejo jiri yakabanya naboyigo mweta atigite bi igindeke mu yuno yachorete kokora kigakonyo umwana uripi igubono tubasabirani turiyenjera ubungaini nyasato gokobarera yabona sana pasagidio na Bible dua ndobugate patience iyo kuganya na kobombo umwana kabisa bwenere wetera chi surprise no komwa yani ebirengo byo bwajane nga pastor anyaleko ba ukoreraga kuna Bible ndobugate do even have that time abakorosai 7:20 na yemego tenga fathers do not embitter your children or they will become discouraged nga abagaka timogechi abana baino egekogera nigo barakugendo kieke omoyo in fact patience wosobore mereri neri tunda lyo muikomocha onye tubwati litunda elyo negento muno bastateba lingano bwenete gusabira egere libo ruime yawo abantu abange we don't have patience abantu baakira bakabana banyole bayitire mungino ndale kuruto omwana nga egwaji gotambuka para mata ali nga kinago kani kako murute mugende kekiyokorosi chabati agaka gaita patience it's a fruit of the Holy Spirit onye turali nyora litunde elyo igonga nabo mwancho muligere nale gusabanga ekeruri buo omugaka omungina nonya nayo mwana otegerere sabanya sago konyo twali tuna liagendo kie lyoboremere lyekoronye to kulitwara nabo konyoranga gwakorire gento nando gocha kurigerete later in life. Alright, asante sana Klaus Nyakezi ngata watching live President Maricela agotanga following live kurchise mochia Kericho County gasingia asa pastor go pagando ko bago to semigoro ya obugima ase chinga chito yobesyo beshai utana rabo igono ali meja omoro belio naliga iganero kwa Paul Muragwa agotabanga anaendelea kufuatilia umurobelio kurchise mochia chia South Mugirango Agnes Nyanchira watching live kurchise mochia Saudi Arabia agotabanga she is getting so much blessed na boy wasomia mange umuroko yabono igoro yomurobelio yo obosera bwenga umurobelio wa pastor bane onyale ko babo kuna banke ngango batebia nabange bagento ko bagweso ke bataka yaya ndwekera toko yoligereria onyale ko bo koleta monjo lwa manene sana ase chinga chito kurwa sabangi na kurwa sabana ako igo kurwa se yamate engima aso kento ko batoko menya chinga chito mara ko yabono monjo muligereria itoko kuonera igoro yechinjira echucha nyale ko bachikorokana nga abaibori kero kende banyale ko bagwatarana na kubeke kerengo kyubwanjani ochia sabana babo kubwatekana nechingwa cyabo pastor abakona ro mudata ngaya oyo iganyore pipi muntu ko mumbwatero mwana ya mongirere chera niko ndago kesana niko ngonya ko moraisi ko gaiga kyagara na bonde no kuoba umugaka kabisa okwane ngana bune oita pa ndigenda gukora ikiagera ancho muntu bunare kero kwa mwanje bunare embwetariere umwana uyo gusarika na buranyora asarika kwetira
inumweka abaibori nka mwebegeti buya narororo ochita akaburi abana chingende moyeka ngai mwarusia akabatebia nyarebe ogenda twasumura sumura ari kwa nyarebe mwana uyo nero ogenda tungira twasumura sumura gatwaje abatenga bona abana bane rujira bangai ni muri ndabona mubwatwa bono jengiasi mekasa abana abaibori abange barababe abaibori bokoremerera no babwato bonyasaye bokomanya chimbu cy'abantu na nyasamo konye ngera ko akokonyo umwana oye nabake lakini abange nigo barababe dingana rindo amisi togode ne yes abange igakonyora umwana oibire umwana onyoiba umunya gwansa komongora umuroko umuibi umuongora oso akumumania no mwana kara mumaniri no mwana ocyonyoranga na asomete file yawo naye buna isebi ntombire gwa korete kare umwana batebi ungaye isona agakorera amenya kuri ayenku agakorire bo wono kwanza gutubore file yo mwana yes no mwana oikenga kya gutubore yawo umenya gutubura bakibinto kwebete tatagiti bituburwe wana makari bono ntebi nga kimoti komenya no mwana ye komba undi yemo kwa tuboire byaye yes nero tuboire byao maite ngoti yaba buri bana ngaki tiga kuomana no mwana umwana richikorire rimo ndukare inge tulize die ngombe tulikoragera ose oy webi boko oragere digana ne rimo nturi kuomana buno mwarimu atari kuomana no mwana skuru ngware to bokombe raranza ekiagero mwana umwarimu esa kumani omwana matabi gonga nyoko olio gotinda gonga isorie barimo no mwana ena igwete mu mwarimu yesa arwete mbiro akorete nera so yakumutuburira ayenku arengeiga urokimba menye class yake na masomi akoza ukumana nukubi bikari chiko lyo kurenda abana yobara sana pasta utarakwana tegeza samo jumbe narega gatanga ndize TV boire byabane birentane nabo bagwe salia ase chisabu chimbe elinde bangwa n'abayise abande bayikera gwatebanga mbabwate tata obayibolete oyagorko miko mundi korwa chise mu chitane pasta kwarengana narego commentera ase pasta tigera ingekene nabo ikunyarika n'abayiboli abange munabona umugaka muna gwateba okwane ngane yote bangu kuirande police but I have come again na nabato kwanjira nanga abayiboli mbali batemire nande nakiki tutwarete school muna cyaba approved school omwana kwa muira kwa mube kwa mwaka na SCBS university kwa iguna anda osoire mandawa ya kulevya onywa na hande kwa cha kuinga igato kako sene street maako na gokoranga mbu ya yirwe school weria igonga abana na barabuo nkoge kibara bayiboli pako muibiru ikerekerengo agukwa ni ngana atari gocha gukwana igonga na abana na barabuo bali batotegerete bagukina na abandi bali miaka ya igatwa enga kinire na inu moko gechi abayibuli none ebeshenzi kokanire nga na inu abana timo bagechi abayibuli bayino igoto ba bayibuli nonya abayibuli bayito tokwaniti batuwanje na hande bato equal love abana tuarangeri guna intu tosome egitabu kya bayebese lisa nemo tumanyenga goikana intu to ba bayibuli na hande tobwatie kyomuyuli agotote. Right, Daktari Shadrack Muturi from Sironga out there watching live with my family. Be blessed a lot with the good work you're doing. I've learned something tonight that will help me. Alright, that will help me. Bema sana Daktari Shadrack Muturi kuruchisa mja Sironga. Taka na nyara kubaga wesomi. Abirata tigara nyara kubaga komokonya ingakiamu. Pasta nari ga okwane royo mo okwana nganya ya bana bokora na barabo bakari kwebeka bija. Maiteli twigora twakura no nyanga bari bokorenta na paro asiri tari ne bakoronga ebirentane oyara gotenga okora na bara mpali kwebeka jerende yagera pasta ngakwanda ngaya pako moiboli patience eri yabura otakotanga bono ya utakubeka na barende ngiborete gaiga kyagera endo nchigolita ba utipi tokora rende koso kwesomye kurwa sawa mbegete gai yes bono minda miss dingana le dokota baiga yes chinchira nechi nyingi chisemo ne nyingi otwakwana semo ya obwanjani buli bwo 40 yes bono tukwane rogokina yes bono mwana yokini okinire bono mwana yo mangete ababa ibuli batamusali nabo mwana oyo arasoka isiko esabwe musali yes egeri gwa mangana kitama ochikomo control asinye pi ikiororiro abuyambole uchiesaba sani nyino oboibi ochire pi
ino gutachari nyino kunywa kunyuba ko ijote banga no ngo chaga ninje kera muandete mu amanyete bono abwaro mu iburi agusinyugo enkiago kora nabwo babona ko ba agusinyu ikiago kora baka abando te banakwa abande bate banabwatwa ikiagero usinyire aya naende mbali bekinderia buna bona yatangukaniga omwana omumura gusumu iseke oagete ise bagaeta na isoko murongeie akamwaka isa akamuragereria bono omwana oyo kagukina nye ukine tasabete isa amabera tasabete isa amabe amabera nebirie goteba omwana oyo nabagukine kere isa komotebi muiburite ko gotebi ngukwe yagote ngayo omwana one wankorera iga naye nabo naye ukine naye kabao bono omwana oyo kagukina anyuome muise ketamangiti ngu yakira bono bamanya konyora abana buya abana bekinderia omwana oyo kabeire kire miaka 12 oja kiroba chege oja kuruania abana oje ja kuruania abana geti nyoro mwana njero mwaka ligena kuguchikomurungeya omanya gonjo no naye baimbusa mbese kugwaka bono isa gote no mbese kugwaka kwangakire bororo mbese kugwaka bono ekinderi kiri kyagendera na barabuye bekinderi mbaro lakini ndonzo kokwanira ngaki bali batari banderia inja turarera abana. Alright, yamana sana mwancho mori kirewe taseni kyandize TV bali abangyo bakore siko ngayanya wanyemanya wanyamanya pasta ngano nyoyo buli nabo kwali ko bayiga angatema ideki nako egento kirikire gonsinya mu pastora tokonye abantu bandi kikabira kinde umuntu gakire n'umwana gagotebi gwanga umwana kari umwana okorra igabuya gagotebi umuyo tarita umete egento nkire tunarete ogofosi umwana umanyete nga Gideon tari tata akoroke tata timaidi nga nanyorera abantu bande amaida gukorangeria randangeri Gideon umete tuwanchire kitaito omwana onyukite na ngina nando ororire nga n'umwana okorora na bamaete pingo yo tari tata lakini umadenga muruki tata mino alituramenya igakuna gukoroka ogocha gukino ko bariria tari koigwa koroke na mamu abatari ko motebia bono kwadengo omugako yo nkyo gonte igona kinare kuburinga pasta mbuya totebe nga yaya oyo tari iso konere ogotorinda bono bona bukurangeri Gideon gegora bono nere kubwa kotenga murangeri iso nari turamenya pasta bona abo iyere kabere yamba debono ntobwate omwana bu onyoreretwe nka omoisekeo onyoreretwe omwana nka mwana oyo nka tabwatise ekiagera isoyo tamanyekaneti omwana onarwara nakwa muntu onyo kuja ngono omwana natarata nalete sukari yo bakwibisa omwana oyo bemechando no omwana omusibaje akogenda bwoye okyo banyorero babiri batatu umanya gutama kuruo ochaka naenda ogenda sangao abana bo bati mejando nabo uje bakwirana nobula de ngotari iso lakini oyo oruseti bwoyo omwana anyorerete inonye no muise ko atama gitinga ningo moete na amanya ta como teba oranyoro no bwe kasi bono oyo na bwate tafauti nikiagena bakurukurisa tafauti keda tagotebi gusisa naro igistamanyiri lakini aba bamanyira aba barabukoirana abange bayiranire mwana afame sukuru kotana ntata ngo jikoro na jo mu gito mu isika gatebise nche tata mburango asereti mama nche no yopi abana bane bagokura bari university ko jibare ko graduate na yogo ja graduation nayo ugo yatari yoria naje kiagera garueta omugima umanyete bwoso abamba bage kando nemechando yabo nabambaro nemechando pasta Gideon metwa kwane yole taito ingatwajire taito bono kegema atanga kia ko manya bwana gonya todi kono tata na kibono go sabai buga igokoranga gote to kolete serikali ngao so gonjora na serikali ane kaiga ina to ko bingo beka obo sera obo ikirano marago ya bono manchu muri igitoka to ko batoko semene linga buna baiburi na pasa bana ko bakore kigaiga tomenye amana bana baito
nobo ngaini boigoro kigima nyara kwa to kumanya weakness ya bana baito na strength cha maite bara banda to gusuguma kigima na ndo bombe ya CBC abanga bata ya chichaga iga roje ngurita minyekare umwana asaruchi yako matenga igonte gatobo mwalimu bunwa mumuro minaro mwalimu igonte gatobo engineer pastor ni nyari kana onyogo suguma abana aba baikerekerenga kiri batabwa tichinguru cyabo yarede kitabauti ase chinga kitu mono murabono ntikangwanira abana yes abana mbale abayibuli bayirire sukuru pastor natebetanga ko mwana akinire sanga nere program yawo mubolingi igona atagitonga gajire nyumba gukukuri sukuru noroje nonyare agotegi gonkora nyuma manyago cyo kukwagajire enyumba abana mbale nabaro bayirire ki sukuru bago iko I have parents bakorera agotebanga aye nonga gakira kinyumba no ndetera kisene nu kikingonde onyetura abasani bane bamaite ngwajite university indangeli barare gukugira cyuthiro limanya gukora gendo kiek enkori manya goterema igongata kante bia bananga we have taken our parents to early graves abayibuli baito nkokubare mapema nono muruberi uri kuabwate nganje mugorere gari toika kumugorera sengenjo ebirengere likwa moire nchero omenyete omwibuli yako kubwango pressure yacha asengenjo gago tumete skuru turakora ayo madenga nintakora tata kingo mutumira ili butano nyakoria muchando toyo abayibuli baganetinga program yelia yagenda buni bankire kwakore skuru ocho kwagira cyuti umanya gukora ibintu bine yetanyarikane shanere no mwibuli ase point yo gotebanga tigoso mubwarimu abayibuli abange we have gotten it very wrong nane nabona ari kubasabanga totegerere toira na ali pastor tebete naki boli umwana onge abange bakolre bakorendere certificate ogende binte binga oigore ka wosho chaka kokoremere Yabona sa mara pasa chinga kichito chere producer negara ntenga Messi topic ya sire mono kigima rakende chinga kichito chachire pasa tima yetinga na yago kera bono to kubeka sobwa mukigima tokoro murugorio osera bwenge para gabo onare goteba iga abana baitu tomenyana barabuno bongaini manya mwana aba ugibirentane ntaebuki ya mwana obwate na ende abana baitu ekero mwana gosareka naye manyanga egente kasaria ayenko achieve tiegente unaona nyorto yomo agontenga pasta amorombo kuritinga mwana orirugura ngiakora igana mwirteri okindo ngaru 24,000 oyo gwake burugura na uriti gomongina utaraji koma Kenya tuikaransa ngwasomete ngaye na asomete pasta kwa korte sukuru na igete form tiri kagenda buone esanduku ya rusigo sukuru ngayaya wono gwata koyo ere isota gutagitosome bono gwata koyo ere bona asome ono mubegete academy ono ngutagite ne rasome kabisa bo monto manene kwendora sabemo iso mabira ngatata na atigite sanduku esukuru ntwira matonya bere ari abane barabe ebintu biri bikinderia alright ibura sana kefo soro kurukisa mjaka 047 otabanga bayibuli ntorera chinga kichito ko bamanya abana baito chimbwa ne kitabicha pastor ngana we mwaliki ingana yane yo mwaliki gima asaba chwa abaligereri ne lina ki intwe tomanyenga we have been formed and born in iniquity igo tuwe iboiru na tole formed as ebibe igo kitoko nyoro muchando litanga nitigakora myokire beti buna pastor tebire kana irana nonya nebuku sabera abana bao boli yesa ko direction enchirora kwandira abana bao ne rugara ko eisaine yo kwandira abana bao agere bakine asenchirindo yabono kegime marago bayabona swali masangire bengari beino Koga mawoli aino amana intue emara kwa bono to kubakira ngambia mona kwa neke ngonyara kwa mugosanga mona intue tera semetanda yetu bagotera sensemo area ya SMS ekirenga ekene mara kwa bono bigotonyera ko to gwesemia buna ya into abayibuli to kwatiri bagalirene yo kwene ketonyera ko bato kubalera abana baito inde banyara ko babako gwenera ense na banyara ko bako mu gwenera nyasaye wikarande weekend tonyera ko bato gosanga amona Pastor Gideon abayigo Pastor Joshua olinyara ko bakwanekia Chipichamano ni kuchago chira senchira yobo ikera niga korokwa Petra mokerere na korokwa Josephat Amisi tokwaliye oboligere yoboyi obuya gwembero bele ko bwatembeka taseni kendeze TV nya sato ajira ntomerane eweke bocha Ndizi TV ubwansu
bw'omuguzi.